Hola. Hola. Hoy voy a hacer un ruido de Among Us. ¿Sí? Bueno. Aquí va. Por favor, mamá. Párate. Cuando te dispare, te caes. Ok. ¿Está bien, chicos? 1, 2, 3. Cállate. Se murió, chicos. Entonces, ese es el ruido de Among Us. Bueno, voy a hacer otro ruido. Bueno, esto va a ser que este es mi cuarto, ¿verdad que sí? Y Pero no te... aquí tengo el cuarto a Diosito, y a la Vincencita que sí. Y aquí tengo cerca el baño del cuarto. y del lado de mi cuarto está la sala y mi madrina está haciendo el trabajo, ¿a que sí? ¿A que sí? Y nosotros ya estamos haciendo un video. ¿Se escuchó algo? ¿A que sí, chicos? Bueno, en el baño también tengo a Diosito arriba. Bueno, esto es todo por hoy. Adiós.